Assalamualaikum keu mandum bansa Aceh, pat mantong nyang na di ateueh rhueng donya, meurumpok keulayi ngon lôn bak kanal YouTube Nasir Usman. Uroe nyoe lôn peugét saboh video, phon that ilée sigohlom lôn peupanyang mukadimah, lôn kheun seulamat tueng puasa keu mandum bansa Aceh dan umat Islam ban sigom donya. Seumoga bak buleuen suci Ramadhan nyoe geutanyoe geubri rahmat dan nikmat lé Allah untuk jeuet tapeubuet amal ibadah dan untuk jeuet tapeubuet cit peukara peujuangan bansa geutanyoe nyang sampoe uroe nyoe gohlom lheueh dari nibak neuduek Jawa di Aceh. Jadi dalam hal nyoe bacut lôn peutrang bahwasan jih keu geutanyoe bansa Aceh, Beulanda ngon Jawa nyan saban status jih. Jadi lét Beulanda peutamong Jawa nyan sama cit gasa takheun lagée geutanyoe lét asée peutamong bui. Jadi sama-sama meunajis keu geutanyoe bansa Aceh. 5 thon sigoe geutanyoe tajak ikot pileg, pilpres ngon pilkada nyan saban cit lagée geutanyoe tajak peutamong Jawa u Aceh seucara meustruktur. Peulom tajak calon droe teuh keu peumbantu awaknyan. Nyan leubeh parah lom. Nyang peureulée bansa Aceh ingat, lheueh Beulanda meunandatangani peurjanjian tanggai 27 Desember 1949 deungon rejime Jawa di Jakarta nyang dipeunan droe jih nakeuh Republik Indonesia. Tujuan nyan hana laén nakeuh untuk meuteumeung wilayah-wilayah di luwa Pulo Jawa. Peurjanjian antara Beulanda ngon Jawa nyan kheueh nyang jeuet alat pemindahan keukuasaan Beulanda keu neo-imperialisme Jawa, sehingga jeuet keu saboh sumber keukuasaan Jawa ateueh bansa Meulayu, teumasok bansa Aceh, sampoe troh uroe nyoe. Sehingga Jawa uroe nyoe nyan ban leuluasa jih peue mantong dipeugét ateueh bansa Aceh sibagoe peuneurus bansa kulét putéh durjana Beulanda. Harta geutanyoe dicue, tanyoe disiksa, dan tanyoe dipoh. Meunan cit deungon aneuëk-aneuëk inong geutanyoe dipeurkosa seucara biadab dan seucara hana manusiawi lé kolonialis Indonesia seulama 75 thon. Mandum peurbuatan durjana kulét putéh nyoe, mandum peurbuatan durjana kolonialis Indonesia nyoe nakeuh titisan daripada bansa Beulanda nyang diwarisi keu neo-imperialisme Jawa. Memang geutanyoe teupeue, Beulanda uroe nyoe hana lé bak tanoh geutanyoe. Tapi peurbuatan-peurbuatan durjana kulét putéh nyoe teutab mantong disambong lé neo-imperialisme Jawa. Nyang hireuen jih, pakon geutanyoe bansa Aceh sampoe uroe nyoe mantong tatem keureuja sama ngon Jawa, dan peue nyang jipeulaku lé Jawa ateueh bansa geutanyoe seulama 75 thon tapeumeuáh deungon ikhlaih até teuh. Dubna ureuëng chik tanyoe keureubeuen, dubna syedara tanyoe keureubeuen, dubna ulama-ulama geutanyoe keureubeuen, nyan mandum nyang poh kon awak Israel, tapi neo-imperialisme Jawa. Tapi peue nyang jipeubuet lé awaknyan ateueh bansa geutanyoe, deungon mudah uroe nyoe tapeumeu'ah. Akibat janji-janji maméh awaknyan. Padahai nyoe jipeulaku ateueh geutanyoe kon sithon dua thon. Pakon geutanyoe hanjeuet saboh meunumat, hanjeuet saboh keupeulajaran bahwasanjih narit Jawa nyan hana pat tamat. Narit peunjajah nyan hana pat tamat. Maka dari nyan bansa Aceh harus ingat, seugét-gét jih peunjajah sama cit lagée geutanyoe meungon ngon singa deuk. Tahudeb sama ngon peunjajah, sama cit lagée geutanyoe tameuhudeb saboh geureupoh ngon singa deuk. Andak gét that tabi eumpeuen, gét that tajaga, nyang geutanyoe teutap diilaya teuh. Maka dari nyan, lewat video lôn kali nyoe, lôn imbau keu mandum bansa Aceh untuk bék lé tameuseutia dan untuk bék lé tadeungoe janji-janji kolonialis Indonesia nyan nyang sabe dimeujanji di ateueh geutanyoe. Seujarah ka lheueh membuktikan geutanyoe mandum, tanyoe ka lheueh takeureubeuen droe beumacam cara keu Jawa nyan. Mulai tasumbang dua boh peusawat terbang, hingga méuh tapeusapat, tasuet bak peulinyueng aneuëk geutanyoe, tasumbang keu awaknyan untuk keumeugahan nanggroe awaknyan. Tapi seuteulah awaknyan teudong deungon kokoh, keutika geutanyoe talakée keuadilan hak geutanyoe, geutanyoe dipoh, geutanyoe dilét, dan geutanyoe dipeulaku peue nyang galak awaknyan. Seujarah-seujarah awai, mudah-mudahan geutanyoe beujeuet tameurunoe keulayi, supaya geutanyoe nyak jeuet tameulangkah keu arah nyang gét, keu arah nyang beutôi, untuk jeuet tameudong keudroe ateueh tanoh droe teuh, supaya lheueh dari nibak neo-imperialisme Indonesia. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.